אין די פרשה די וואך שטייט כי תצא למלחמה על אויביך, שטייט אין אלע ספרים הקדושים, מען רופט די מען ליינט די פרשה אנהייב חודש אלול, ס'איז מרמז אויף די מלחמת היצר, כי תצא למלחמה על אויביך, א איד דארף זיין גרייט און צוגעגרייט אנצוגיין מיט די מלחמה יעדע סעקונד, כל זמן שעוד נשמתו בו זאל ער זיין careful זיין גרייט צו זיין מיט די מלחמת היצר. רשי הייבט גלייך אן כי תצא למלחמה, זאגט רשי במלחמת הרשות הכתוב מדבר, מען רעדט וועגן א מלחמת הרשות. די הייליגע שר שלום פון בעלזא זכותו יגן עלינו, אז די אנהייב פון די מלחמה versus די יצר הרע הייבט זיך אן אלעמאל בעניני רשות. די יצר הרע קומט און ער try ט אים אריינצוכאפן די נעץ, זאגט האלא ס'איז נישט קיין real איסור, ס'איז optional, און באמת איז עס כשר, ס'איז נישט אזוי הארב, ס'איז דא plenty וואס זאגן אז ס'איז okay. די יצר הרע ווייסט איינמאל ער גייט אים כאפן מיט עניני הרשות, ער וועט שוין ליגן אין זיין נעץ, קען אים שוין כאפן צו סאך גרעסערע תאוות, סאך גרעסערע עבירות, און ער וועט שוין אנקומען צו די חמירות, ער ליגט שוין אין זיין זאק, דארף קען ער געווינען די מלחמה זייער גרינג, און מ'דארף נישט האבן קיין ראיה, יעדער איינער ווייסט ביי זיך אליינס מיט זיינע נסיונות, ווי איינמאל מ'הייבט אן מיט א זאך וואס איז נישט ממש אסור, eventually טאמער מ'איז מיקל אין דעם קומט מען צו צו הארבערע זאכן, זאגט עס שר שלום, דאס זאגט רשי, כי תצא למלחמה, תיכף ביי די אנהייב, בזמן היציאה, זאלסטו נישט נאכגעבן במלחמת הרשות, אפילו ביי די גרינגע זאכן זאלסטו נישט נאכגעבן, נאר זאלסט שטיין עומד און משרת, גרייט צו פירן די מלחמה, צו געווינען די מלחמה, און דאס זאל מען געהאלפן ווערן פון אלעם גוטן.